Группа Эйола. Добрый вечер. Мы группа Эйола. Вы готовы к нашему выступлению? Башҡортостандан ҡайнар сәләм, Мәскәү! Всем привет, Москва! Салям! Наш эпос «Урал-Батыр» — это сокровище башкирского народа. И с мелодии «Урал» мы начнем сегодняшнее выступление на символе башкирском инструменте курай. Хейда! Привет, Москва! А теперь надо всем дружно пошуметь! Хайда! Ерҙән дә күп ҡараһыла боронғонан бөгөнгә Арыҫландар заманынан күпме быуын үтелгән Аҡбуҙаттар үлсәй хәҙер машиналарҙың көсөн Тик бер шаттар мәңгелектә халыҡ йәшәһен өсөн. Хайда! Качаем вместе с нами! Ручки, ручки ваши! Хайда! Ерҙән дә күп ҡараһыла боронғонан бөгөнгә Арыҫландар заманынан күпме быуын үтелгән Аҡбуҙаттар үлсәй хәҙер машиналарҙың көсөн Тик бер шаттар мәңгелектә халыҡ йәшәһен өсөн. Как ваше настроение? Друзья, не слышно, настроение ваше как? А наш лай! Хайда! Ерҙән дә күп ҡараһыла боронғонан бөгөнгә Арыҫландар заманынан күпме быуын үтелгән Аҡбуҙаттар үлсәй хәҙер машиналарҙың көсөн Тик бер шаттар мәңгелектә халыҡ йәшәһен өсөн. Батыр, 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 батыр. Молодцы, ребятишки, ближе, ближе можно подходить, остальным тоже! Раскачаем здесь! Сымбатыр. Едем дальше! Следующая песня про традиции. По-башкирски это звучит «Юла». Если будешь чтить традиции, то жизнь твоя будет благодатной, поется в песне. Йөрөгөҙ. Еще раз не слышно, дайте шума! Зарядье! Сейчас, друзья, все приготовились качать. Ручки приготовили. Где, где, где руки не вижу? Хайда! Хай, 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 хай. Еще! Хай, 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 хай. Хайда! Йәшәүең ҡотло була. Йола, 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 йәшәүең ҡотло була. Беҙҙең йола мәңге, Мәңге! беҙҙең ҙур йола. Йола! Кемде кем йола тота, йәшәүең ҡотло була. Мин сит йола Белмәйем! йоланан да Ҡурҡмайым! Мин сит йола Белмәйем! йоланан да Ҡурҡмайым! Дайте шум! Хай! Маэстро Руслан Диджей Север! Дайте, дайте шума ему! Беҙҙең йола мәңге! Беҙҙең йола мәңге! Беҙҙең йола мәңге! Бер, ике, өс! Йола мәңге, Мәңге! беҙҙең ҙур йола. Йола! Кемде кем йола тота, йәшәүең ҡотло була. Мин сит йола Белмәйем! йоланан да Ҡурҡмайым! Мин сит йола Белмәйем! йоланан да Ҡурҡмайым! Йола, тот йола, йола, тот йола, йола, тот йола, йәшәүең ҡотло була. Йола, тот йола, йола, тот йола, йола, тот йола, йәшәүең ҡотло була. Йола тот йола! Йәшәүең ҡотло була! Всем добрый вечер. У меня большая просьба к звукорежиссеру сделать инструмент мне погромче в in-ear ах, потому что я его очень плохо слышу. Потому что Спасибо сейчас большое. будет одна замечательная песня, которую, я полагаю, все ждут. Ждете? Точно? Это песня. Что-то не верится. Ну-ка, как вы ждете, покажите. О, теперь верится. Ну что, едем дальше. Москва, Зарядье! Айда! Тамырҙар менән һарай. чишмәнең юлы бөтен йәнгә яҙылған. А теперь вместе. Беҙҙең башҡорт ҡыҙҙары, Подпоем. беҙҙең башҡорт ҡыҙҙары, Һомайҙың йондоҙҙары, йән шишмәнең һыу юлы Һеҙҙең йәнгә яҙылған. Рәхмәт! Спасибо! Я вот смотрю, вот сюда смотрю, сюда смотрю. Так вот многие рвутся в пляс, да ведь? А чё же вы стоите-то, ближе не подходите? Давайте-ка зажигать дальше, исправлять ситуацию. Если только, конечно, охрана нас не поругает. Нельзя? Я думаю, не поругает. А, Идемте, нет, говорит, идемте. нет, нельзя, говорит, вот А, так нельзя, вот да? пальцем да, вжурить, поэтому Ага. простите, если что. Ну, едем тогда дальше. Завет Урал-Батыра народу. Урал Васыяты. Парам-парам-парамдан башлана шул васыят. Урал батыр ҡалдырған йолаларҙың асылы. Килә торор халыҡҡа яуызлыҡ гел яу булып. Һей, ябырылыр дау булып. Ирҙе тигән ир батыр шым-шым ҡарап торормо? Яуызлыҡҡа баш эйеп, ҡолдай ярап торормо? Яҡшылыҡҡа яҡшылыҡ ҡыла торған йола бар. Яуызлыҡҡа ҡаршы яу сыға торған йола бар. Хей, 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 хей! Тогда с места давайте качаем. Руки, руки ваши! Хай, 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 хайда! Башлана шул васыят. Урал батыр ҡалдырған йолаларҙың асылы. Килә торор халыҡҡа яуызлыҡ гел яу булып. Һей, ябырылыр дау булып. Ерем халҡыма бөрктөм, йән шишмәнең бар һыуын. Ҡанда мәңгелек тамсыһы, белһен шуны һәр быуын. Бит борондан һәр батыр иле өсөн яратыр. Ныҡ тотор ул йоланы, халҡы өсөн яратыр. Йән шишмәнең һыу юлын һеҙгә әйтеп ҡалдырам. Уның юлы яратыу, уның юлы тоғролоҡ. Яратыу үҙ халҡыңды, яратыу үҙ телеңде. Тоғролоҡ үҙ илеңә, тоғролоҡ үҙ динеңә. Ишетелмәй Мәскәү! Парам-парам-парамдан Башлана шул васыят Урал батыр ҡалдырған. Здесь не слышу. Йолаларҙың асылы Ишетелмәй Мәскәү. Яуызлыҡ кил яу булып, һей, ябырылыр дау булып. Башлана шул васыят. Башлана шул васыят. Ҙур рәхмәт, дуҫтар! Спасибо! Вы знаете, вот мы проехались много где уже за вот такой короткий период. Были и в Узбекистане, и в Турции, и в Казахстане, и в Кыргызстане, и в многих странах, которые схожи нам по духу, тюркские страны. И вот примерно везде одинаково звучит считалочка. Я уверен, что здесь тоже есть представители разных народов, и наверняка вы все знаете, как будет один по-башкирски. Бер. Молодцы! Абсолютно верно. А два? Вообще замечательно. А три? Красота. А подряд? Бер, ике, өс. Знаете, по-башкирски звучит в наших традициях сила беҙҙең йола көс. Сможем повторить? Я уверен, что сможем. Репетируем. Беҙҙең йола көс. А теперь соединяем. Бер, ике, өс, беҙҙең йола көс. Вместе дружно подпеваем и поехали! Ручки, ручки, ручки. Ручки, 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 ручки. Не слышно, не слышно еще. Маэстро Руслан диджей Север. Давайте пошумим еще ему, дайте аплодисментов. Это наш композитор и аранжировщик, который делает эту волшебную музыку. А теперь раскачать приготовились. Ха, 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 ха. Хайда! Башҡортобоҙ егеттәр, Урал батыр, Себерҙән яугирҙәр, илебеҙ, халҡыбыҙ арыҫландар. Башҡортобоҙ ҡыҙҙар, Һомайҙың һайындар, Гүзәлдәрҙән гүзәлдәр, Йолабыҙ, телебеҙ һаҡлаусылар. Бер, ике, өс, беҙҙең йола көс. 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 Башҡортобоҙ егеттәр, Урал батыр, Себерҙән яугирҙәр, илебеҙ, халҡыбыҙ арыҫландар. Башҡортобоҙ ҡыҙҙар, Һомайҙың һайындар, Гүзәлдәрҙән гүзәлдәр, Йолабыҙ, телебеҙ һаҡлаусылар. Башҡортобоҙ егеттәр, Урал батыр, Себерҙән яугирҙәр, илебеҙ, халҡыбыҙ арыҫландар. Башҡортобоҙ ҡыҙҙар, Һомайҙың һайындар, Гүзәлдәрҙән гүзәлдәр, Йолабыҙ, телебеҙ һаҡлаусылар. Бер, ике, өс, беҙҙең йола көс. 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 Бер, ике, өс, беҙҙең йола көс бергә. Бер, ике, өс, беҙҙең йола көс бергә. Бер, ике, өс, беҙҙең йола көс. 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 Ҙур рәхмәт! Спасибо! Спасибо, Москва, спасибо, Зарядье, рәхмәт! Вижу башкирские флаги. Земля и песня русская. Спасибо.